Ne yazıq ki, bugün, ekinci iyünniñ sabası qayğılı haberlernen başladı, işğal etilgen Qırımda, Qarasuvbazar rayonı, Kurskoye köyünde bugün saba 65 yaşındaki qırımtatar bir qadınınıñ, yani Şeyde Asanovanıñ evinde tintüv keçirilgen, sayğılı arqadaşlar. İşğalcilerniñ, yani işğalci arbiy quvetlerniñ bildirgenine köre, olar oğlunen bağlı vesiqalarnı qıdırğanlar, demek, oğluna qarşı cinaiy dava açılğan ve o, evde işte böyle yasaq etilgen bir şeylerni qıdırğanlar. Neticede, yani tintüv neticesinde iç bir şey tapmağanları aqta malümat berdiler. Malüm olğanı kibi, onıñ oğlu Rustem Biasanov 2016 senesinden başlap Ukraina qıtasında yaşay. Keliñiz, Şeyde hanım Asanovanıñ yüz bergen adise boyunca aytqanlarını diñleyik. Ваш сын состоит в этом формировании, Челебиджихана dedi. Çünki, говорит, мы у вас обыск будем netmeye проводить dedi. Men, пожалуйста, kimse, говорю, men yalıñız oturayım, kimse yoq başqa. Символики эти есть, dedi, оружие, я говорю, нету ничего. Комнатасы, я там комнаtasını kösterdim, baqtılar, ничего.